Voalohany tseniky isaorako ny namagna jiaby zay efa nivolagna zo rangolo maly ariva niany marandraigny matsagna to mahitako monfra Fabre nagnano nany misy raha mety mahagaga anareo za koa ivolagna zo eto niany ny ampitoerana karaha fianatitry ny mpivolagna na ny mpagnano live en direct ho anareo zegny za nagnontany ino ma mahasamy hafa ny live ndraiky en direct amy Facebook eto tsy karaha taloha zanaka côté maro fa zio zegny niegny karaha fen'olo matoe raha ty azoko ny tegna zay zo tsisa tavela tegna magnano izy ty eto zandry Joakimo zandry Monfra Ranambavy Beriziky la famille Oany zovy koa ny tegna magnano masaky mivolagna hoe magnaboaka ny marigny ndraiky magnaboaka document dossier eto io efitra zafady io efitra dimy eo zay he agnatin'ny raha io ino ny raha misy ambarako anareo ino ambadiky ny raha zegny ambarako anareo ambadiky ny raha zegny ambarako anareo ambadiky ny raha zegny amizao fotoagna zio na ny sampagna pitsikilo hitanareo izy fa tsy masaky mivolagna firy maromaro koa ny sisa tsy volagniko io ino ny antony voavidy vola aloha mbarako marina za tsy mahay mitsiko ozy aminareo za tsy mahay mitsiko ireo jiaby nagnasary wa teto regny akoatran'izay nitognoniko taminareo teo voavidim-bola roagny fody vava safi amizay tsy masaky mivolagna firy tsy masaky magnaboaka ny marigny ro voavidy vola io le nambarako fako moaly igny io le nantaniako Fabre nivolaniko tamy Fabre fako moaly igny hoe tsendriky teraka olo mahavidy za vola koa za zoky be boa eto mivolagna eto olo mahavidy za vola izy koa ty vidy za vola izy amody vavako halatra jiaby nataondreo ta Madagasikara ampodiana Madagasikara amy vahoaka zava koa manginy fa tanky vahoaka malagasy mbola agnatin'ny fagnandevozagna moderne ataonareo politicien volagna fa nareo politicien nareo tsy maintsy ampiriatiny zoky be fo dossier nareo jiaby tsy maintsy anagnao zegny raha misy mbarako anareo vahoaka malagasy voavidy vola roy namody vava hony namegna taratasy azahoagna zegny hoe azahoagna zegny hoe miboa eto ro mivolagna eto ro koa fa matra za miamby igny robaka maromaro raha nangatako zegny teto na mpagnano politiky na ny fitondragna taloha nisy mifandimby na ny mpanonga mpitondragna taloha nisy miboa eto mivolagna karaha ataonay eto koa mifamatra raha volagniko zegny za tsy mikosy maso boko za tsy solosololahako za koa ty solelaka za misolelaka sogniny zay olo vadiko fa soa ihany zoky be c'est li guitare tsisy accompagnement fa izy ndraiky tsy célibataire manatompony fa za tsy andeha solelaka karaha ataondry ravalo ry rajon mampianigny ry TGV sy ny forongony
zao koa raha nandeha ataoko etony any. Maromaro hitanareo publication nataoko mikasiky ny team atsika jiaby boka me fagnalavagna team hoe tiako Madagasikara. Asa ma tsy tia Madagasikara. Ndre tsy haiko teraka niany fo izy teraka Madagasikara izy koa fa masy misy jery tiany Madagasikara. Tsy anao no tia Madagasikara fa vahoaka no tia Madagasikara. Anao koa mitondra titre anao hoe tiako Madagasikara. Monsieur Ravalomanana. Tsy karaha iny nataonao tamin'ny 2002. Anao koa tia Madagasikara. Hoe team. Fito taogno anao teo tsy nagnano karaha iny malagasy. Ary tsy nagnano karaha iny Madagasikara. Anao neto fito taogno. Anao nandrava république. Anao bako nahongana andro amin'ny république koa. Anao zao fa soja be. Hitanao publication nataoko tao nandeha aminao zegny Ravalomanana misy volagna zay amin'ny avaratra agny. Olobe foringa. Tsy haiko na hainao dikan'izay. Antamisy be olobe tsy miady tsaiky. Anao ne tsy piso fa jabady. Ambarane piso anao iny kaiky anao iny jabady Ravalomanana. Zany miamby anao mamaly za ino ma tsy asaiky anao mamaly za. Anao karaha mivolagna, anao karaha mitety faritany. Valia za masaiky mivolagna anao ne Ravalomanana. Ampity aminareo nazy afatra zegny na izy ex-président de za tsy président légal. Izy président illégal nandravany république. Ary niraven'olo tamin'ny tagnanany koa république. Donation anao aminaka rantagnanao raven'olo. Anao mbola team matanjaka. Team matanjaka raha tantagnanao raven'olo. Zao afatra ambarako anao Ravalomanana fa anao io elaela aminao kabesonao ifody nefa anao fa olobe fito amby taogno zegny. Zagnahary koa ne sarotro magnano raha ratsy. Koa olo nivonenao tamin'ny 2002 anao fa tokony nalain-dragnahary fa ela. Firy olo nivonenao tamin'ny 2002? Ataova statistiquenao. Firy olo nivoneny Ravalomanana tamin'ny 2002? Firy olo nigadrenao tsy nangalatra tsy namono olo nefa anao nangalatra. Anao namono olo. Niana anao magnano gisalao maketsa. Anao nangalatra go wawa. Oh Ravalo 77 mangala hundra le mama uziny tsy mikoefa laka fatody mipitraha amin'ny placenao magnaja tegna io ne tsy agnajan'olo anao. Ndanao tompony tsy magnaja tegna anao mipetraka amin'ny place anao fa mohaka. Misy volagna telo aminay avaratra agny. Oui. Andra ny avion magnano marche arrière Ravalo anao mipody amin'ny fitondrana. Araiky zay. Andra nify io mipody amin'ny gigo anao mipody amin'ny fitondrana. Aroe zay. Fa tiny grave. Raha koa fa nalohane sagnatriany vava
ndre volamena igny tsy ampidirina agnaty vavany fotony fanalohane afiro anao sady nafeky nalohane tsisy rapari fito taogno anao teo inona nataonao mba mbarazay inona nataonao contrat fa vita signé vola fa voadébloqué hagnamboaragna lalagna ny Madagasikara igny mijapenao karaha mijapy train TER sa mijapy tramway sa mijapy bus niananao magnasara bla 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 iny volaniko amin'ny président PRRM Mikael hoe hagnano dialogue politique moi zahavy raha ataony alors vola managna tsy magnatra vola mila ataony dialogue politique nefa nanao ambadika ary contre raha tadiavin'ny peuple malgache zegny anao ndeha hagnano dialogue politique raha jaro mampiany anareo koa lehilahy mahavelon-tegna tsy mihina volam-bahoaka ampidiana fanagnam-bahoaka di fanagnam-panjakana alainareo za zoky be mivolagna zegny eto ampidiana za tia nagnano politique za tsy nangala rano vahoaka ndre tany araiky amin'ny Ambaribe io tsy naleko babako misy tany mamako misy tany tsy kitiko fotony za misy rantsan-tagnana folo vitiko aroe rantsany folo jiriko araiky cerveau misy nampiasaiko navitako nagnano raha niany natafitako ry zanako arike igny baka magnango foagna igny koa tsisy jiry ndraiky fagneva-pindro maika zao avy Andreas ahoana zay le izy fa hoavy Rajoel andesa mody an-tragnonao agny Andreas Rajoel anao managna mazahoa boriboriko andesin'ny papango magnaraka anao zay topia-vato Rajoel i misy andrany podiana anao zay koa mbo velogno i tsy mipody io anareo telo apetrako aminareo telo fagnontaniagna ary valianareo telo na misy olonareo aseva-mamaly ry Andreas nareo aseva-mamaly nyambaka fanagnovagnara Eric RN koetra reraka disaka tamin'ny Tanosy-be tagny tsy nita vadiagna Tananarivo nandeha Ndoarano sy fefika Anosy-be nisongo vazaha navy andafy bagage jamais niany bivava Rajoel nde anao bagage jamais navianao andafy aseva-mamaly ro anareo koa nadio ta Madagasikara nino anareo milefa andafy anareo koa madio ta Madagasikara na ino anareo nagnondragna ria-pirenena nandeha andafy azony cour de compte atao misurveiller compte nareo andafy eto droit andreo zegny azony inspecteur de l'État compte nareo andafy aty droit andreo zegny ce sont des inspecteurs et inspections de l'État fa tsy niany zay nde riberibenareo dialogue politique nefa ny coupe antseliky bande abruti nareo misy fagnahy anao io volaniko hoe nareo be fa foagna tsy rebiky ny migiko araiky baka resort araiky mofo maiky tsy laniko tsy amy rano mitety faritany sisany atao raha tsy raha mahazatra ke za hamaly anao raha valomana ndraiky anareo député verseziny moaly mikapokapoko tamin'ny Facebook tato igny dadilane tsy ragnana nitondra teo inona nataonareo 72 inona nataonareo 73
izy tsy malo, izy tsy nandatsika rahan'olo, lion'olo, izy tsy namon'olo, fa nareo samby anareo ny famonona olo. Na avy teo ratsiraka tsy namon'olo, fa anao Ravalomanana ny namon'olo. Ndray nisy ny raharaha 91 tsy baiko baka amy ratsiraka, fa anao ny Ravalomanana, anao na avy eo ino raha nataonao ino? Ny kainao le retraité militaire, le réserviste, ny formenao zanadambo, nandeha nivonenao zay takoty. Anao misy jery. Anao bako mivola wakatsika gasy tsy famona, adignanao 2002 olo nivonenao, na ino sakinao volagnina anao mitety faritany magnano mofo maiky. Volagna baka raha nataonao tamy 2002 zalahy. Aroy zay, 3. Anao koa lehilahy Ravalomanana, manam-pagnahy, hypocrite amy l'église io, ampidiana fanagnam-bahoaka. Tragnom-bahoaka jiaby anizy nalenao isaka faritany nanaovanao mag motroka anao io e. Tragnom-panjakagna tragnom-bahoaka. Anao niasa zo? Aminaka nareo, na anao na Radioel na Radio Mampiany, anareo tsy mafoaka ngia, tsy mavelo tegna koa tsy fiaignam-bahoaka ijapenareo. Ary amy toetry ratsy nataonareo zay nahatonga saigny zay tanora. Be denareo io e. Bon, Radioel baka igny farany maboty sady barbo. Io misy volagna amizay aminay Ambaribe tary. Olo koa be tombo tamy parkazy, zisaky izy matoe jeriny parkazy, jeriny vilava, zegny agnarany aminay ry Ambaribe ry agny tany olo aia ma vilava zegny, aia ma parkazy zegny. Anao koa baka amin'ny Ambaribe ry, fa zegny ma igny mbola magnano jeriny parkazy, ma igny mbola magnano jeriny vilava, izy ataonareo telo lahy. Tsy velo tegna mijapy. Ratsy raha mahazatra anareo, tegna ratsy raha mahazatra. Nivolagna izy fa tsy mety amitsika ny état fédéral. Ravalomanana, na io manao niala Madagascar, anao nilefa ta Sud-Afrique. Valebaka za. Nagnino anao niala Madagascar, anao nilefa Sud-Afrique pendant 5 ans anao tany Afrique du Sud. E Radio Mampiany, nagnino anao niala Madagascar, anao nandeha en Europe. Razozo ndraiky niany, sestany. Nazony tsongodia baka igny. Navangoeny tambery tany amizay farany lalagna mody Madagascar tsy hita. Niana nareo ny volagna aminay, dialogue politique. Dialogue politique anao ambadika ary amizay magnasasa zay vahoaka. Fa sasako ny ataonao zay Ravalomanana, zay mbaranao bado, anao ny bado. Anao ny bado e. Ko mbola diplôme fa Ravalomanana anao tsy avozoako. Ko mbola diplôme anao Ravalomanana anao tsy avozoako. Za tsy niky nijapy raha-mbahoaka. Ndeha ta Madagascar, ndeha tandafy teto. Maventy entreprise niasako tandafy teto. Za tsy mibeko ny vazaha, za mibeko vazaha. Chef d'équipe, chef de travaux, conducteur de travaux. Io Donaty mo. Chef d'astreinte, izy nazavainy fabaranoa le astreinte zegny,
le olo miasa le weekend, vendredi, samedi, dimanche, lundi anao repos. Ndraika kazo raiky tsenikina lafoko a Madagasikara ary tsisy andany andafosako izy fa anareo bako niany magnano jeriny maboto ozy mazenga mahay izy mihetsika raha raiky efa nanoratra nakany amin'ny Sadeky, mihetsika raha raiky efa nanoratra nakany amin'ny Union Africaine, mihetsika raha raiky efa nanoratra nakany amin'ny Nations Unies. Ino raha nataony Nations Unies anao sady tsy biletsy ho javert volaindreo ty matoela reraka reto moa olo marary jery volaindreo voany maladie des Alzheimer. Za mitodika aminao Ravalomanana loza ho anao mahay izy zay loza amin'ny atambo ane mahazo anao io. Anao magnano fitaitezam-paritany mba mbarazako par rapport ny PRRM magnano fitaitezam-paritany ndraiky anao magnano fitaitezam-paritany mba zava eto pourcentage-n'olo magnatogno anao ndraiky magnatogno PRRM mba zahava tsendriky. Walaikum salam. Zahava baka za en place-nao za fa nangala droite angala 10 mois folo volagna ho anareo 10 mois ho zay baka varatra igny PRRM io nahafa-po zay raha nataony hitane tsapane raha nataony fa anareo 7 ans 5 ans 11 ans ino raha nataonareo nangalatra nandrava riperenena nangala fanagnam-bahoaka io mampamirapiratra Dubai io atao vavy amin'ny sofindreo Qatar reo zay za tsara mavozo reo volamena jiaby andesinareo io ny mampamirapiratra Qatar koa Dubai koa c'est une ville artificielle namboarigny jusqu'à tabopabo angalarinareo nandesinga Qatar zegny anareo misy fagnahy kakazo angalarinareo andesinareo antanin'olo. Ino résultat nazony malagasy? Misy raha volagna zay aminay agny Ravalomanana anao mpianariko volagna anao fa anao bady loatra tsy mahay mivolagna anao ndraiky sadika anao ny Nations Unies tsy haiko Union Africaine oy Madagasikara io biby maritana État fédéral io biby maritana décentralisation io biby maritana lio ndesine tsy lio ndesine objectif n'est arrivé. Salut Hashim. En poudre comme nous Ravalomanana. Rire tsy mampiany. Ambaranareo Rajoel. Madagascar io biby maritana. Salut Val. État fédéral io biby maritana. Décentralisation économique sociale biby maritana. Lio ndesine tsy lio ndesine objectif ne arrivé. Tsisy akoatran'izegny. Oh, atsika tsy mety am'zany ny État fédéral zegny. Kelera koa. Afrique du Sud. Ino raha nataony anglais Afrique du Sud nino? Nampavantagna anglais tamin'ny fotoagn'androny. Arigna kibony tanin'ny Afrique du Sud. Oka zaveko aminao Ravalomanana fa anao bady loatra. Nampavantagna anglais, nampisy valeur sterling vola
mena, diamant sy ny arena kibony tanin'ny Afrique du Sud. Rojo aia anglais io. Azavenao ba? Anao baka magnasary me anglais. Wesh, what's your time no nino. Zay mambaranao mbola miragna amiraha nataonao zay tamin'ny 2002. Zay zio mamaly izy aminao. Atsangana zanadambonao, zay boka mahazatra anao, zay boka mila raha ataon'io. Anakory déstabilisation la vie du peuple et politique de Madagascar. Zegny ne raha mahazatra izy, zegny ne raha nataony tamin'ny 2002. Allo tsangana koa zanadambonao. Teo nanagnaty zanadambo, ino koa tsangagnanao zio? Zanaka kisoa sa zanaka lambody, tsy tia raha manjary. Raha mana 77 ans no zalahy. Amin'ny agny agnaran'izegny sojabe magnanaova kitamby sans samage mangala vodin-kakazo. Fifiko mangala tsitsiko membesa masaka lokin'ny lalora valimana. Tata masaka ny sakafo no mandeha mihina kajo anao voky mandria. Salut atsika Marchand. Mbola lavitra anao jery misy raha valimana. Non, sérieux raha ambarako anao. Mbola lavitra anao jery misy. Normal ka besinao matify. Ndre anao fa koa laty fa tsisy commence tsisy fagnevaka akory mataony ka besinao atevy. Naka mbola matevy izy tanao io. Tanao? Ka besina ka nisorany dadiko menaka. Nasiany fandrama. Aboko nasiany saketany. Zay mampahery nakaitany. Naka tsy malemy karanao io. Na i radio mampianiny zay, na i rajojo. Olo mandinika amin'ny kabeso fa tsy amin'ny fitombenagna zalahy. Fitombenagna agny, biribiri tsitsapegny mandeha agny. Fa tsy amin'ny kabeso. Anao koa mamoriry olo anao raha valimana igny. Anao mamoriry olo. Zay efa tsy vonivorikinao. Ndre ino raha ataonao? Anao zio nefa mitady raha ikorontagnana edigna. Olo be taloha miady amin'ny saboa. Zio ty miady amin'ny jery. Décentralisation état fédéral io tsy maintsy apetraka ny zanaka ny Diego ary zay hebaka province ny Diego mitarika raha zay fotony fa hela ny tadiavanay raha io. Rango mbola olo bine, zamabine, dadilay bine, zay fantaky zio. Nomaly zany nahita misy raha zay nitadiaviko zio fa hela. Tamizah mbola journaliste be mazava Sambrano. Indroe zany nagnano interview mikoragna mandrem-piandanagna izy Dadilazafy. Izy navy nagnambara raha tamin'ny interview naka tamizay. Nomaly zany nahita raha io. Fa monsieur Mendringa atako mirazagna Sindranahary. Ditahiako aminao raha nambarany Zafy Albert tamizegny raha valimana. Za mpianatra anao politique fa anao politique miposo ndraiky politique nialatra raha henareo. Anao mahita radio nampiany igny misolelaka 40 labosy mosary sa tiga 40. Ratsy raha mahazatra anareo. Ambila soigné jeune. Anapetraka état fédéral. Biby martagna zio lyonnais ndesine tsy lyonnais ndesine. Terminus arrivé gnarany. Bako zay tsy mila ta hevitrinareo. Hevitrin'olo matoe fa tsy lene fa périmé koa ody. Fa tsy vita mise à jour koa ino logiciel. Anareo ne aody périmé. Anareo logiciel fa lany daty. Ndray mise à jour fa tsy mety ataonareo. 5G zao fa idriky 6G.
anareo mbola 2G kelera koa PS6 fa ho avy, anareo mbola PS2. Andeha robaty ny jiriny magnano mofo maiky mitety tanàna, avy raha raiky titezagna faritany, avy raha raiky titezagna faritany. Nao sarokajo zay fa tsy mitandregny anareo ny na rajao na rajojo na ravalo na TIM na HVM na TGV périmé, tsy mety atao renouvellement de séjour anareo, de mise à jour. Ino raha tsy aboenao zao io marandraigny sanarigny raha io, ro samby roa fo magnambara za vaovao. Ino koa raha volainy ravalo zao mbarako anareo vahoaka malagasy. Izy mivolagna amindreo samby amy timo zegny fa igny fifidianana nataony jeune indrindra tsika côté regny zegny ambadiky nany eo zegny islam terroriste be foagnanareo ngoa sanabavy. Fotony zegny atsika lakôty zegny maro islam, amitsika avaratra agny baka atsika misy métis arabo, atsika misy métis comorien, dikan'zegny atsika avaratra agny ndraiky Majunga baka maromaro musulman, Toliara misy koa. Kesa fe ino raha iantsainy agny zao io koa. Zaka la niasa anao matoy laty, za koa nisy baba na zama na dadila karaha anao io fa ela nagnameziko anao aferinandrongo, fa ela nameziko anao aferinandrongo vato. Aferinandrongo vato tsy raha mamono hela, ndrenao mbola mihina izy mivava fo, izy telo no mandalo amy tendanao no fa poitry essayé tova baka aferinandrongo vato. Za nisy baba, zama, même ralahy, dadilahy, karaha ravalo rajojo fa namiako aferinandrongo vato fa eko edy rô rebaka. Andra raiky za mitomagnky akandra za mitsinjaka baly. Mamoriry olo loatra. Ke zegny koa zao raha andeha tsaboin'ny ravalo managna sy mitimo hoe fa islamique terroriste ambadiky ny fifidianagna état fédéral nandresy. Lala mampalahelo za Madagasikara. Ino eo agnontaniako aminareo, mbiegna atsika misy olo be misy jera Madagasikara. Non, question zegny apetrako amitsika jiaby, mbiegna atsika misy olo be misy jera Madagasikara. Zio boka jeune fa tonga saigny, fa olo be gnotaniako, mbiegna mba ho hisy jera nareo olo be a Madagasikara. Izy nambarako nomoaly raha mandalo amin'ny ambarobe eo. Niany marandraigny amizay fa za ndraiky mbola tsy akaraka dossier io fa raha marandraigny nandalo amin'ny tambarobe tao niany. Sary jiaby nazoko aminakato fa tsy nikabokako. Lerany dossier grand complet hazoko sary io abokako aminareo, fa niany ty zagny amenareo spapa résumé hely fo. Anareo koa mahazony raha zany volagna 2, 3, 4 jours tamizegny tsela resaka ministre ny aménagement et territoire général Lelson. Tsinjaka ataonao fa ENR Angoela zama.
anao tsenky ministre ny territoire aménagement io kabariny hady tany io rango Sofia Majenga tany jiaby anao fanagnano so za mivolagna zegny eto général Lelson anao niany ministre ny fagnajariagna ny tany sy ny fanagnan-tany tsy saky ny diovigny ny domaine sy ny topon'ny Madagasikara normal parce que angalanao tan'olo ino amizay raha ataony magnano karaha valomanagna koa ba magnano mofo maiky mitety faritany de zara ino carnet fao bentany igny atsika igny verijery foagna doko ary fotony amiagna carnet tsy ako nino fao bentany zegny nefa zigny ambady koa tany fandro azonareo za amizay niany nandifasan'ry paparazina kasary za magnotany anareo vahoaka malagasy mba valianareo koa za koa ministre fa heureusement za tsy magniry ho ministre même za PDS za tsy magniry ho PDS fa vahoaka ndro apetrako ministre vahoaka apetrako PDS za ny ministre vadiko ary misy garde du corps dikan'izay boka za tsy matoky valera tsara vadiko ministre za ny ministre vadiko misy garde du corps izy nandeha mbaribe aminay ao niany vadiny général Lelson garde du corps azo magnefa garde du corps ny vadiny atsika vahoaka donc ifetsika garde du corps ny zanakandro ifetsika garde du corps ndro ifetsika garde du corps ny vadindro anareo bako mivolagna aminay état fédéral tsy mety zay ty karaha mandeha Madagasikara za ty mitety Europe eto za tsy mandeha avion tomobile za tsisy garde du corps za raiky fogna tomobile naka ino lako garde du corps zay raha navy amin'ny Ambaribe vadina ministre accompagné ny garde du corps amin'ny Ambaribe madame Lelson azovy amizay mitondra izy le zalahy anisany ambarako anareo eto le zalahy anisany lohandohany nampigadrana bafo tam prison Nini Dunia Serge Sekoné na hoe Serge Johnny Clegg fotony nino nazaviako taminareo teto réseau fangalaragna tany fandravagna tany amin'ny Ambaribe ao amiagna ministre vadiny ministre amiagna maire vadiny maire i Serge Sekoné izy namany madame Lelson loso agny za tsy ignaboaka anareo sary paparizina karo nevina aminareo ndray toliara ndray manakara ndray ero miasa fa za misy document ambesako io zany publienareo sary jiaby zegny oui tant anao misy garde du corps en tant que anao ministre zay boka volaniko zany ministre ton anao ministre fa tsy tantiny ministre tsy za na zanako na vadiko ministre fa za fanjakagna magnefa garde du corps naka zegny droit aboise lalagna agnatin'ny constitution mivolagna fa hoe vadina ministre zanaka ministre ils ont le droit de garde du corps za navy nahita ton azovy vadiny Sarkozy taloha boko izy nisaraka nangala araiky guitariste ty Cecilia
Cécilia Sarkozy. Zany avy nahita Cécilia. Izy mandeha igny. Champs-Élysées igny mahazo amin'ny Élysée amindreo. I tsara nisy garde du corps. Izy tsara nisy garde du corps. Za mahita Brigitte Macron. Za tsara nahita Brigitte Macron misy garde du corps. Michelle Obama. Voilà Cécilia. Atsika jiaby nahita 2 mandats nataony Barack Obama. Za tsara nahita si Michelle Obama misy garde du corps miboaka. Fa tsy zegny Madame Ministre niagna garde du corps. Ino masany Madame Ministre? Farafaratsiny Madame Président. Amitsika hoe Première Dame. Anareo ndraiky nahita vadiny Traoré misy garde du corps? Mais non! Madame Niazali, président Comore? Non! Nefa Niazali zegny 2 présidents en cerveau. Président Union Africaine, président Comore. Vadiny tsisy garde du corps. Aboaza eto sary. Vadiny misy garde du corps. Tsisy. Non, amitsika agny ministre, zanaka ministre, babany ministre, rafozany ministre, asiagna garde du corps. Vahoaka magnefa. Normal zay mitaky feta fédéraly. Fotony raha ataonareo fatorô. Mbola ikoragnako fiavian'ny Madame Ministre Lilson niany io. Fa za miampy regroupement ny dossier. Tsika izabaka. Zay tsy manaka gn'olo avy aminay eo. Anao ndray gasy, anao ndray pétrole, anao ndray nino. Fa zay kaza badoigny ke hanavy ndray garde du corps Serge Sekoné miloa lalagna. Andegny ino? Andiza tany angalarigny. Andiza place andelegna. Monsieur Lilson. Olobe no général. Ex-maramila za ajeko no on général Lilson. Aza batoigna zanaka malagasy. Aza batoinao zanaka malagasy zala. Oh, alain'ny fanjakana ny tany colon. Ben oui, alain'ny fanjakana tany colon izarazarainareo. Fa io tsy andemianareo gasy. Ambaraza eto. Aia tany colon nalainareo fanjakana andemiagna gasy. Ambaraza baka. Oh, alafo 5 10 ariary. Tsaiko 5 francs, tsaiko otrino. 10 ariary mètre carré. Ndray vahoaka malagasy tsisy asa. 10 ariary ende vangandro tany. Firy olam-bario be ambanja zao fampitomboky meso Monsieur Lilson. Anao ndraiky nijotsony za problème ne ambe mazava sambrany resaka tany. Mera menace. Mera ne sambrany la pota. Menace procureur. Mera menace procureur. Za ko procureur menace mera la pota. La pota ny gadreko. Un abruti de mera karaha io mankadala za procureur. Izy ny gadreko. Mera. Resaka tany antsifitra. Antsifitra koa ny tany masina mampiady ro io e. Aianao Lilson. Zanaka sakalava anao babala. Tany masina. Alaigna. Borne. Angame apetrako aminao fagnontaniagna Monsieur Lilson. Valia za mon général. Aboaza koa ny aminareo amin'ny territoire ministère zay ndesinao
droit na volagna na laloa hoe maire amy tanàna managna droit magniraka olo amy topo magnapoaka borne amy tanin'olo. Zegny raha misy amineo be mazava ny sambrany. Zegny misy amineo. Ton atsika tsy andeha lavitra. Mandeha ampiadanagna général jiaby baka atsika tavaritra tary. Aza la. Atsika tary nanagna commandant Jotombo e. Re atsika tadiko. Za tsara nita Jotombo nisy garde du corps. Disova aitsia za koa diso. Atsika tary nanagna tonton Monibo mandeha ampiadanagna zazafady amy fianakaviagna. Un général. Aboko tonton Monibo général niantro nagnano formation, je le connais très bien mon oncle. Nandeha tandafy taty nagnano formation chute de parachutiste. Fa iny tsy général du salon karaha nareo. Izy avy amin'ny Diogori ary za tsy nita tonton Monibo mandeha ampiadanagna anao tonton manitsinitry antany misy anao ke hoe arihan'ny garde corps izy ka lalagna. Non, tsary nihitako azafady tonton. Matoa ny ananareo mangala garde corps zanakanareo vadinareo tsy matoky valera. Mavozo mahagna amy raha tsy manjary ataonareo. Izy volango teto amin'ny Ambaribio. C'était une jeunesse et sport. Hortensia amin'ny Ambaribio misy garde corps. Maintenant andeha etsika ty. Bambaranareo zay azovy magnefa garde corps nany. C'était conseiller technique ni jeunesse et sport amin'ny Ambaribio managna garde du corps. Ino amizay raha ataony madame Hortensia ty? Menace olo magnasasa olo. Tsy saky ny ministre ny jeunesse et sport adoso. Fotony nino ambarako anareo parce que détective. Pagnambara raha jiaby secret jiaby an-tanàna ao. Mamaly eto Hortensia koa fa matra zegny. Bois eto izy. Ary mifamara zegny ministre ny jeunesse et sport. Mialatsigny aminao zandry lahy Rasambany. Zegny raha tony setenao amin'ny Ambaribio. Normal sport tsisy raha manjary amineo. Conseiller technique nao olony baraky. Zegny ny antony zany angataka taminao ale Rasambany. Agnanaova gymnase ny bara amineo fa asa etenao miasa edy. Bah justement baka. Iro garde du corps ny madame, garde du corps ny enfants io. Mampalahelo ro manafy ro. Ro miborosy tragnony madame ministre. Manasa lakorony madame ministre. Magnamboatra jardin ny madame ministre. Ny chauffeur mamafa automobile. Misy ny mpandokindreo ro io. Ro boko garde du corps. Ah bravo. Tsara Madagasikara ozy aminareo kony. Madagasikara kony tsara. Anao amizay zahavanareo raha zegny eraka Madagasikara. Anao mandeha amin'ny école primaire magnano méthode français regny. 11h15 4 panjakagna fitanao milatra eo ndenga la zanaka ministre, zanaka directeur, zanaka ny CT, zanaka ny tiako nino. Garde du corps. Mon Dieu. Anareo misy vola. Agny fagna garde du corps ny vadinareo, zanakanareo. Madagasikara sady fa tsy mandoaliky, ny tsy mandady, ny tsy misarietra, tsy mikisaka, io
mampahinankinaka, ratsy toetry, ratsy raha mahazatra. Zegny raha iaignatsika. Oh, misy recrutement amy gendarmerie, oh misy recrutement amy police, oh misy recrutement amy tafiky. Tampoko zany ao bako mandeha miambigny vadiny ministre, miambigny zanaka ministre, miambigny tragnony ministre. Koa baka za eto tsy haiko raha andeha ilaiko amy tragnony ministre. Fanagnanaka mipetraka agnaty tragnondro zavahoaka, ngovonaka iadagnandro agnatin'ny tragnondro. Ino andeha dirako agnaty tragnondro? Mandro raha matsilagny baka za andeha maky tragnony ministre. Fanagna zany vahoaky. Incroyable. Incroyable. Manontania olo Diego tamin'ny fotoagnandro babako PDS teo. Babako PDS teo tania olon Diego. I tsara nampiasa tobily mpanjakagna, tobily nany un Mercedes jaune paumé zay. I ndre raha valimanagna avy eo, ndre tsy haiko azo président avy eo na ministre avy eo, izy miondrogna Mercedes nany. Za témoin, masaka efa matra anao raha valimanagna fa volagna navinao ataonao tamin'ny babako mandrepedalagna babako. Anao nanontany babako, o président, fa maninona moa anao mampiasa tomobily ty, aniza tomobily ty? Tomobilinaka o babako. Fa maninona tsy ampiasainao tomobily ary amy résidence? Io tsy tomobilinaka o babako fa tomobilim-bahoaka. 4x4 volamena be iry. Ny fody teo vavara valimana. Za mampatsaro anao zegny ny andra valimana. Ndre mandeha tourner diana izy izy ka avy ambario be babako. Io tsy mandeha tomobily mpanjakana. Izy koa izy mila 4x4 Abdou Noir io agnontania. Agnontania Abdou Noir. Mangala location amin'ny Abdou Noir, posony babako magnefa location ny Abdou Noir. Agnontania Abdou Noir, olo jiaby mahay Diego 4x4 location ny Abdou Noir. Tsy vola mpanjakagna. Babako mety amin'ny faritanto. Nagnarina agnaty système amperinasa izy maty. Témoin azy zegny amiako anareo ialako tsigny ialako satroko. Manao nagnarana n'olo be tsy frena. Horace Gatien, SG nazy. Agnontania Horace Gatien. Tobily babako koa andeha garage atao contrôle. Izy magniraka za bondo na Abdou Noir ry za fa 4x4 ino 4x4 mission. Za mandeha ry. Bon, volagny Abdou Noir araiky ty bien tsisy problème o ton. Afa mena Abdou Noir za kam la clé fandesiko kam tobily papa amizay terigna amy garage. Fa io tsara nagnamezay garde du corps. Zay hezanany tsisy garde du corps. Mamanay tsisy garde du corps. Fa zio, incroyable. Zegny ve, monsieur, les trois rats, rat Jojo, rat Joe, ravalo anao farany be aminareo jiaby, anao ndraiky farany fogna. Tsy ataoko anao fa maha olobe anao fotsy agnanovako anao zay fa misy volagna zay amin'ny ankaragna agny. Rinako nitarika-anaka oreo zegny. Sagnatria ny vava tsy ho avy aminao fa za tsy volagna anao fa volagna baka amin'ny ankaragna agny. Misy volagna amizay amin'ny ankaragna agny volanko. Rinako nitarika-anaka. Izy be koa miterika madinika mantay. Mampalahelo, ratsy raha mahazatra. Mba zegny argument ndesinao.
Oui, dialogue politique. Allo iaragna fagnamboaragna le zay manoagna amty tsy malegny amty fagnavozagna ty fa kobaigny keliky. Zay ne volaniko aminao, Monsieur le Président. Marigny hoe lakôty jiaby Madagasikara jiaby gasy jiaby lakôty manoagna anao mibatiky anao. Fa koa ro Tananarivo président ro mila agnano tsy mandrava 2 tandrema. Tandrema président. Nakambarako baka. Ary raha zay toetry ratsy ndriry tim. Tim ministre ny tourisme mbaranareo za. Ino raha vitan'ny ministre ny tourisme? Nisy foara taminay tam France teto. Resaka tourisme, artisanat. Za ty nandeha. Koa raha fa mikasiky Madagasikara en français eto ndre aia sud ndre nord ndre ouest ndre l'ouest ndre centre za me déplace parce que zany de za ino raha misy. Za nandeha za raha io ta Paris. Ino volagna za ndry monfra teo igny maintsy malama ozy. Ry tsy mamboy. Zegny feno tao. Incroyable. Ry tsy mamboy feno tao. Masaky mifamatra ministre ny tourisme sy ny asa tanana. Za tsy mila garde du corps. Za ko ministre, za tsy mila garde du corps. Ino mara avozoko a Madagasikara? Ino raha avozoko a Madagasikara? Ino ilako garde du corps a Madagasikara? Non, question petrako. Za tsy namono olo. Za tsy nandrava. Tanimbahoaka. Za tsy naondragna volamenam-bahoaka. Ke za ndeha ila garde du corps. Za zio havy Madagasikara. Ino ndeha ilako manafy landy ambigny za? Tsy hitako. Za koa vonendreo Madagasikara. Matoa ny tanindrazana. La fin de patrie. Maro ampilanja za amizegny. Petraka tantara ho an'ny Madagasikara. La légende hozy izy ny vazaha. Mampalahelo mampahinakina fiainatsika Madagasikara. Ke niany zay amy raha jiaby ataonareo zegny ke zay tanora tsy ho tonga saigny. Zay tanora tonga saigny. No maresaka baka laboly tiato. Ambiance ry zalahy. Izy teza vatagna ozy aminareo. Nomoaly zay misoma basket, niany zay misoma foty. Teza vatagna mitoy. Izy izy volagna ray aman-dreny zay. Za tsy henoko matoy izy. Fa chiffre fo mitombo. Ke raha karaha zegny ry tanora ry jeune amy côtier. Azaka dalain'olo amy pesosy niany sagnatria volagna, sagnatria koragna, sagnatria ny vava. Mivadiky teza igny amare fa tsy andesinao milivigny, andafosanao tandrazanao, andafosanao faritry misy anao. Fandrisiagna nasitsika nomoaly igny
andesitsika au niveau national angalatsika izy entier. Contraire tokony ampiroboroboitsika mare avy amin'ny national eo. Za boka tsy tia concertation fotony na ino. Impiry ma Madagasikara nagnano concertation. Ino raha niova? Amtaneko anareo baka. Impiry nagnano concertation tsika Madagasikara, ino raha niova? Za tsy nahita e. Magnano vorovorony amboa. Fampioroko vody. Za tsy tia concertation io. Ben oui. Ka zegny eto boka volaniko. Ko nisy olo ndray aman-dreny taloha tagny nambaranay teto fulany taky État fédéral. Zay niaigny tagnatiny io. Zay ndraiky zandriko Ndrahoma mbo hagnano fandaharagna zay. Zay niaigny tagnatiny io. Fa ndagnaritry ny temono zay. Nampalahelo fo zandriko Ndrahoma nigadraigna tatsiafa. Fa za tsy nigadra. Za ndraiky tsy nilefa tandafa e. Ary za tsy nilefa nisidriky. Fa nampalahelo zay. Ke izy koa nanombo courageux eo nimpody amin'ny fitondragna zay nitaky le État fédéral. Agnisany nivolagna zo voalohany teto za Joakim. Navy Zandry Fabra. Ndrahoma. Sisa tsy voatanisa. Rozo jiaby nazo vola. Mbola eto fo. Navy Zandry Lahy Valako Percy. Zay jiaby mbola eto fo. Ary io tsy ambelane magname toky anareo vahoaka malagasy zay. Io tanky tsy mipetraka État fédéral io Madagasikara. Décentralisation io Madagasikara. Zay tsy amody vava ary tsy voavidindreo vola. Faly ro izy zegny. Tsy faly ro fa izy zegny. Manangana koa zanaka Kosoa teo nareo fa nanangana Zanadambo. Aloha tsangana koa zanaka ino Lambodi. Amjery tsisy amifagnaitsy anagnanareo. Zay tsy voly. Abo koa dossier maloto nareo jiaby zo commencé aboakane parce que hazone. Za teto nivolagna taminareo tsy adignako zegny. Mandeha amin'ny radio mampiany nivolagna ty. Conversation nataonao tam France taty. Tam zanagna boaka. Resaka boîte de rose 10 500 igny. Conversation no nataonao menace de mort igny aminakato. Fa za kontory anao andafy eto radio mampiany. Batataka ino mahogo. Fa zindraiky. Mbo ataoko karaha nataony Aliabodo le loup-garou d'Ambaribe. Ndraiky vadiny. Tam propagande ro nagnano programme nandafy mompaso io. Conversation naboaka ko igny. Basy ninao i radio mampiany. Tsy ambaka zay niambesa agnaboako izy. Ho hitam-bahoaka karaha nataonao. Zegny olo agnano dialogue politique. Menace de mort olo. Un ancien président. Mboboaka ko nareo vahoaka karaha zegny. Za tsy mikoragna koa raha tsisy dossier blanco aminareo. Un ancien de président de Madagascar. Magnano message de mort. Nataony volagna vazaha zo. Fa lera izy publieko traduiseko aminareo volagna gasy ho an'izay tsy mahay volagna vazaha. Za tsy vao menacenao menace de mort radio mampiany. Fa zany menacenao higadranao andafy eto. Tsy hainao fa menace de mort andafy eto. Eto tsy tribunal nifanirisoanao io. Aro hoe zay ny menacenao amin'ny raha io. Boko zay zanaka varitra.
rajo mampianiny volaniko zay. Za tsy olombelogno mamony za tsy avozoko. Fa Ndragnahary mamony za mahinakinaka amin'ny avao. Fôtony za vonenareo olombelo afaka damby amin'ny islamo zegny. Olo vonenao afaka damby. Ny ratsinao jiaby babeny. Zegny tsy azondreo jery. Ke za tsy hagnano raha lava moa fa ravagna raha ty ary. Ke za mivola aminareo ray aman-dreny zokilahy zandrilahy rahalahy nabavy zanaka sidilahy tanà io ataova karaha lelan'ny tarondro ndraiky vavamboay mahazo raha tsy vostro atsika état fédéral fo décentralisation pas plus pas moins ke zegny isaorako anareo jiaby amin'ny koragna madinidiniky nataoko zegny. Amare moa za tsy ho afaka mare fa etsika talata sitrika Ndragnahary sy ny razagna moa mety eto za robia na kamisy fa iteky zoky be iteky io iteky lavilavitra ely iboaka ivelan'ny France fa za ndraiky koa avy any Tanimboako agny za tsy magnadigna anareo vahoaka malagasy ary za tsisy andragna dinoako tanindrazako ke zegny izy ry avako aby magnano velomantsika jiaby amin'ny magnaraka koa.